Petra diskouez d'an dud emaint erru ba Breizh ha n'int ket ken ba Bro-C'hall? Respont, an anvioù lec'h marc'had. Ha tout ar re a gomañsa gant Plou, Lann, Tre ha me oar-me da gentañ tout. Met deus pelec'h e teu an anvioù-se daoust hag ez zo riskl a vijent kollet ha peseurt mod diwall anezhañ? Setu pezh vo gwelet da pevar munut Breizh. Amañ omp ba Terrug, 'sembles gant un den a sav a-du gant anvioù ar vro. Yann-Ber, lâr dimp pegen kozh eo an anvioù-se. Oh, a dra-se zo kozh-Noe, hein, den ne oar dre vras pe dre just pegen kozh int, ar c'hwec'hvet kantved pe seizhvet kantved hag a setu mechañs anvioù galian pe anvioù keltek pe anvioù bet digaset deus tramor gant tud zo hag a oa deuet dre amañ ar yezhoù deus an daou du deus Mor Breizh e oant peuzheñvel. Ar re goshañ zo liammet gant istor ar Vretoned divroet d'an Arvorig evit n'omp staliañ. Penaos int bet krouet petra dalv ar gerioù-se? Alies e vez anvioù e Plou a zo ur barrez en he fezh hag e kêr ivez, met kêr oa kentoc'h d'ar mare-se ur c'hastell pe ur c'hastell kozh. Ha pas ur gêr evel bremañ. Hag ivez anvioù ar parkeier, quoi. Neuze zo ar mikrotoponimiezh. Ar pezh a zo bet mat gant melestradurezh Bro-C'hall a zo renabliñ tout an anvioù parkeier, quoi, ar mikrotoponimiezh. Evit lakaat an dud da bezañ talioù war an tachennoù, evit gouzout peseurt talvoudegezh, peseurt ment noa an tachennoù. An dra-se zo bet graet war-dro 1810, 30, setu pep parrez, pep kumun e oa kumunioù d'ar mare-se e Bro-C'hall o deus tout ur renabl de tout anvioù ar c'hêriadennoù hag ar parkeier ivez. Tout an traoù-se zo kuzhet betek-hen, betek ar bloavezhioù 80 da skouer, e vouie c'hoazh ar gouerien peseurt anvioù o doa tout o farkeier dezho. Hag bremañ tamm-ha-tamm zo bet graet an adlodennadur, lakaet niverennoù e-lec'h an anvioù. Ha bremañ ma bezo ivez al lezennoù nevez 3DS aze a redi ar gumunioù bihan da lakaat anvioù ruioù pe hentoù dall pe me oar-me hag an tech a zo da lakaat an anvioù e galleg tout hag da ijinañ forzh peseurt anvioù n'o deus netra da wel gant ar glad. Tamm-ha-tamm e vez disoñjet glad ar vro hag ene ar vro, hein, hag geografiezh, istor ar vro ivez. N'eo ket aes bopred met bezañ zo tud a labour war pemdez evit gwareziñ an anvioù-lec'h emgav meump an unan dionte amañ ba Karaez ti Ofis publik ar brezhoneg. Amañ omp ba servij glad yezhel ha panellerezh Ofis publik ar brezhoneg. Hervé, peseurt labour a rit war tachenn an anvioù-lec'h? Da gentañ-penn e vez respontet d'ar goulennoù a vez kaset deomp gant ar c'humunioù, an departamantoù, Rannvro Breizh, peogwir vez implijet anvioù-lec'h evit ar panellerezh gant tout ar frammoù-se. Dav eo kas stummoù mat en brezhoneg deus an anvioù-lec'h, a c'hall bezañ anvioù kumunioù pe anvioù kêriadennoù, sterioù, strejoù ha me oar. Ingal e vez graet tammig e pep lec'h e gwirionez. A-wechoù e gant an departamant e vez goulennet cheñch ur banell meken en ur gumun er Morbihan hag mod all e vo gant ur gumun cheñchet an holl banelloù en un taol. Ha neuze e vez dav studia an holl anoioù. Perak vez c'hoazh kavet meur a stumm war panelloù zo, memes panelloù staliet gant strollegezhioù, a skouer Rostren pe Rostrenen, Pondi pe Pondivi. Deus pler e teu an dra-se, ha deus an dra vat pe n'eo ket? Nann, gwelloc'h eo kaout ur stumm hepken d'ober gantañ, kaout stabildet. Hein. Kemeret e vez kont ar mod da zistagañ evit goût penaos skrivañ mat an anoioù, met n'eo ket tout dalc'het e vez kont ivez deus ar stummoù kozh, ar mod m'eo deut an anv betek ennomp. Pal ar panellerezh n'eo ket reiñ d'an dud un distagadur. Ne vo ket skrivet Paris gant un S ha dindan Paris hep S evit reiñ da rout d'an dud penaos vez distaget an anv lec'h-se. Quoi. Se zo reolennoù etrebroadel. Skrivet vez an anvioù lec'h diouzh reolennoù o yezh. Hag gwir eo a-wechoù e c'hell bezañ pell deus ar mod da zistagañ, met bon, n'eo ket pal ar panellerezh. Ar panellerezh zo heñchañ an dud. Perak n'eo ket gwarezet gwelloc'h an treo 'barzh hon bro? Me gav din eo gant ar c'humunioù emañ an alc'hwez. Met evel-just ma vefe frammoù stad evit chachañ, evit derc'hel an anvioù-lec'h er yezhoù all e Frañs, evel-just, e gav din e vefe doujet gwelloc'h an traoù. Ar c'huzulioù-kêr ni zo mestr war choaz an anvioù a vez roet. Ret daou displegañ pegen kozh eo an anvioù-se, pezh a lâran ingal me pa 'z an da welet tier-kêr evel-se. Eo estreget ur peulvan bennak pe un dolven, n'eus ket koz, glad koshoc'h er gumun evit an anvioù-lec'h. Breizh, Bro-Gozh, ma zadoù, diasur hag ul lodenn a-bouez deus hon glad ha deus identelezh ar Vretoned eo an anvioù lec'h. Met ma fell dimp derc'hel en o za e vo ret ober gante war pemdez, chom war evezh ha goulenn groñs gant dilennidi na vijent ket skubet.